Selama saya pakai vakum Thinco seri S12 ini, saya suka banget dari desainnya, performanya, daya isepnya, apalagi bisa dihubungkan ke aplikasi di HP. Dari canggihnya vakum ini, ada satu hal yang saya kurang srek. Bukan kurang srek lagi sih, tapi benar-benar saya nggak suka banget, yaitu ini nih. Tapi kita intro dulu deh ya. Hai, selamat datang di channel Daily Risa. Buat yang baru sampai ke channel ini, perkenalkan nama saya Trisa, biasa dipanggil Cici di channel sebelah atau Risa di channel tetangga. Kesimpulannya, saya orangnya pengangguran, nggak ada kerjaan, banyak banget bikin channelnya. Oke, di channel ini saya mau bahas vakum lagi. Sebelumnya saya udah pernah bahas vakum merek Kurumi dan Nuna. Kalian bisa cek di playlist yang muncul di kanan atas ini. Kali ini saya mau bahas mbak saya yang lain, yaitu Mbak Titin alias Thinco Pure One S12. Link pembelian akan saya tulis di deskripsi. Harga setelah diskon itu sekitar 6 jutaan. 6 jutaan untuk beli vakum ini bukan harga yang murah ya, apalagi untuk kaum miskin seperti saya. Nanti akan saya bahas apakah kualitasnya ini sesuai dengan harganya. Alasan saya beli ini karena vakum saya yang sebelumnya itu kan khusus lantai. Karena di rumah saya perabotnya banyak banget lekukan horizontal, jadi saya butuh satu dry vakum khusus untuk mengisap debu di langit-langit ataupun di perabot. Kesan pertama saya dari kotaknya ini bener-bener polos. Harapan saya sih ada pegangan gitu ya biar gampang dibawa-bawa. Kayak kotak merek sebelah itu loh. Berat secara keseluruhan beserta kotaknya adalah 6,7 kilo. Di dalam kotaknya kita bakal dapat 11 barang ini. Yuk langsung kita lihat barang aslinya. Yang pertama ada kartu garansi dan buku manual. Sikat pembersih, bodi utama, saya suka banget desain dan warnanya. Kemudian ada baterai cadangan. Jadi total ada 2 baterai untuk seri S12 ini. Mini power brush atau sikat daya mini. Fungsinya untuk membersihkan perabot yang dilapisi kain seperti tempat tidur, gorden, ataupun sofa kain. 2-in-1 dusting brush atau sikat debu 2-in-1. Bisa dipakai dengan sikat atau tanpa sikat. Yang sikat biasanya untuk perabot yang keras, jadi kalau disikat itu debunya bakal beterbangan dan langsung disedot sama vakumnya. Yang tanpa sikat biasanya untuk perabot atau barang yang dilapisi kain, misalnya kursi kerja atau stroller. Kemudian crevice tool atau alat penjangkau celah, seperti sudut ruangan, kursi mobil, atau celah di sofa. Kemudian ada alat pembersih pre-filter. Cara pakainya akan saya bahas nanti. Dan ada adaptor, ini adalah barang yang wajib deh ya. Ada tube atau tabungnya untuk menjangkau area yang lebih jauh, seperti lantai ataupun perabot yang tinggi. Kemudian ada dock atau dudukan untuk menyimpan vakum yang fungsinya sekaligus buat ngecas. Dudukannya ini terdiri dari 2 bagian terpisah. Dan terakhir ada panjang nih namanya. Direct Drive LED Soft Roller Power Brush atau sikat daya roll lembut LED Direct Drive. Ini namanya panjang, keren, ribet. Tapi kalau bahasa gampangnya namanya sapu. Karena fungsinya untuk mengisap debu di lantai, menggantikan sapu. Ini ada lampunya, jadi kotoran yang kecil sekalipun, bahkan rambut sehelai juga kelihatan dengan jelas kalau pakai ini. Nah, selain bodi utama, yang penting dari suatu vakum itu ada di aksesoris ya. Jadi kalau dilihat dari buku manual ini, ada beberapa aksesoris yang enggak didapat di kotak ini. Seperti sikat debu lembut, alat penjangkau celah yang panjang dan fleksibel, tabung lipat multi sudut, dan selang perpanjangan fleksibel. Menurut saya ya, keempat aksesoris yang enggak kita dapat ini penting banget, terutama di selang perpanjangan fleksibel. Kemarin saya beli aksesoris ini dari luar negeri dan akan saya bahas nanti di bagian review. Jadi kalau video ini kepanjangan, kalian tinggal cek stempel waktu di bagian deskripsi, langsung skip aja ke bagian yang ingin kalian tonton. Ini adalah spesifikasi dari Thinco Pure One S12. Yuk langsung kita coba. Pertama kita pasang dulu dudukan ini. Agak susah untuk memasangnya ya. Sebenarnya dudukan ini dibuat untuk dipasang di dinding. Tapi jujur aja sampai sekarang belum saya pasang ke dinding. Masih dalam keadaan tidur gini nih kalau ngecasnya.
Untuk awal pemakaian, usahakan baterainya dicas sekitar 3-4 jam. Jadi kalau dalam keadaan terpasang gini, dia bakal ngecas baterai yang ada di bodi utama. Kalau udah full, baru ngecas baterai yang ada di dudukannya. Satu baterai itu tahan sekitar 10-50 menit. Jadi karena seri S12 ini baterainya ada 2, dianggap tahan 20-100 menit. Tergantung daya isep yang kita pakai. Setelah siap dipakai, tinggal sesuaikan aja aksesoris mana yang mau kita pakai. Pemasangannya juga gampang banget. Klik, klik, klik. Kalau mau dilepas, tinggal tekan bagian ini. Untuk menghidupkan vakum, di sini ada pelatuk mirip pistol. Kalau mau dikunci, tinggal tarik bagian ini. Untuk menyesuaikan daya isep, tinggal disentuh bagian ini. Kita lepas deh stikernya. Bisa disesuaikan daya isepnya. Untuk balik ke auto, sentuh tulisan auto ini agak lama. Vakum ini punya sensor untuk menyesuaikan daya isep, namanya eye loop sensor. Misalnya terdeteksi kotor nih, lampunya yang dari biru akan berubah ke ungu atau merah. Biasanya saya selalu pakai mode auto, supaya lebih hemat baterai. Untuk ganti baterai, kita tinggal tekan bagian ini, dan keluarin baterainya. Ganti dengan baterai satunya. Vakum ini juga bisa dihubungkan ke HP kita. Tinggal download aja aplikasi ThinKo Live dan ikuti instruksi yang tertulis buat menghubungkan. Aplikasi ini fungsinya untuk memantau kinerja atau untuk mengingatkan kita kapan nih jadwal bersih-bersih atau tangki debu perlu dibersihkan. Kalau udah selesai digunakan, sebelum membersihkan tangki debu ini, kita bersihkan dulu pre-filternya. Pakai alat pre-filter tadi ya. Yang kotor ini kita lepas. Ingat saat dilepas itu, posisi vakum harus berdiri gini. Jangan dibalik. Ini pre-filter yang kotor. Kita ganti dengan pre-filter yang udah dibersihkan sebelumnya. Yang kotor ini kita pasang ke alatnya. Dan yang bersih ini kita pasang kembali ke vakumnya. Tinggal kita hidupkan vakumnya. Dia akan mendeteksi kalau aksesoris yang sedang kita pasang ini adalah alat pembersih pre-filter. Jadi dia akan otomatis mati kalau pembersihan udah selesai. Kalau udah selesai, ini tinggal disimpan untuk lain waktu. Untuk melepas HEPA filter ini juga posisi vakum harus tegak. Jangan dimiringkan seperti ini. HEPA filter ini biasanya saya tepuk-tepuk aja. Di buku manual ditulis HEPA filter ini boleh dicuci. Hanya saja pastikan udah 100% kering di pemakaian selanjutnya. Nah, sekarang kita bersihkan tangki debunya. Tekan tombol ini untuk melepas tangki debu. Biasanya bagian mulut vakum ini akan sedikit kotor, jadi perlu kita bersihkan dengan kain lembab. Kalau saya orangnya pemalas, biasanya saya pakai tisu basah. Jadi sekali pakai langsung buang. Bagian dalamnya ini bisa kita lepas untuk dibersihkan. Tinggal diputar aja. Ini pre-filter yang udah dibersihkan sebelumnya ya. Kita tarik keluar dan tinggal dilap bagian dalamnya. Tangki debunya juga kita lap pakai kain lembab. Next, kita ke pembahasan yang menarik. Kita bahas produknya. Areas review. Saya pakai ThinKo S12 ini dari sejak 18 Mei kemarin dan saya pakai setiap hari. Kalian bisa lihat dari aplikasi ini, dari tanggal-tanggal saya bersihkan. Kalau penggunaan 10 menit sehari itu biasanya cuma bersihkan lantai. Kalau 20 menit, 40 menit, bahkan ada yang 1 jam, biasanya saya pakai buat bersihkan detail-detail seperti lekukan di perabot, jendela, tangga, dan lain-lain. Sebelumnya saya mau tekankan dulu, ThinKo, gimana sih bacanya? ThinKo S12 ini khusus untuk vakum debu kering dan nggak ada sinar UV-nya. Jadi nggak bisa dipakai buat ngepel dan memang inilah yang saya cari. Kalau saya, sinar UV untuk lantai sekaligus ngepel,
saya udah punya vakum yang lain. Kalau sinar UV untuk tempat tidur, saya juga udah punya vakum yang lain lagi. Jadi benar-benar disesuaikan dengan kebutuhan. Dan saya harap ini juga bisa menjadi pertimbangan buat kalian yang mau beli Tinko S12 ini. Oke, dari pemakaian sebulan lebih ini, secara fisik saya suka banget desainnya. Apalagi warnanya hitam putih. Kemarin saya bingung mau beli yang seri A11, saya sampai browsing berhari-hari. Udah cocok banget dengan fitur-fiturnya, tapi saya kurang sreg dengan warnanya biru putih. Pada akhirnya saya beli yang tipe S12 ini karena warnanya hitam putih. Selain itu fiturnya juga udah yang paling lengkap. Mending nyesel beli daripada nyesel enggak beli, ya kan? Jadi pilih aja deh fitur yang paling lengkap. Tapi warna putihnya ini sekaligus menjadi kekurangan ya. Karena dengan warnanya yang putih, jadi kelihatan banget ya kotor-kotor di bagian aksesoris ini. Buat saya ini bukan masalah besar karena dengan kotornya barang ini menjadi bukti kalau saya ini orangnya rajin bersih-bersih. Iyain aja deh ya. Kalau daya isep nggak perlu diragukan lagi sih dari Tinko ini. Hanya saja kesan pertama saya waktu pakai ini, suaranya pelan banget di mode auto ya. Seakan-akan kayak nggak bertenaga gitu. Karena vakum saya yang lain itu suaranya bisa dibilang lumayan heboh. Tapi ternyata dengan suaranya yang pelan ini, debu yang terkumpul ternyata banyak banget. Misalnya nih, di mode auto aja, untuk menghisap gorden, susah banget lepasnya. Daya isapnya kuat banget, bahkan di mode auto. Ini belum mode maksimum. Jadi kalau daya isap saya nggak akan bahas banyak karena udah mantul banget. Tapi meskipun begitu, menurut saya Tinko ini lebih cocok untuk menghisap debu sehari-hari. Kalau debu yang udah bertahun-tahun nempel, tetap lebih efektif dibersihkan secara manual pakai kain lembab. Contohnya lekukan di perabot saya ini. Ini bener-bener udah nempel banget, jadi kemarin saya lap pakai kain lembab dulu. Untuk seterusnya sehari-hari baru saya sedot pakai vakum. Untuk bodi utama dengan baterai dan filter terpasang, beratnya sekitar 1,65 kilo. Untuk pemakaian satu tangan, ini cukup untuk bikin tangan berotot alias pegel. Tapi kalau pemakaian dua tangan, ini termasuk ringan. Hanya saja untuk pembersihan yang detail, di mana kita benar-benar harus menggerakkan bodinya untuk membersihkan misalnya keyboard, lekukan di kursi, tangga, dan lain-lain. Ini benar-benar kerjaan banget, pegel banget. Nah, saya mau bahas aksesoris yang saya beli dari luar negeri nih. Saya berharap banget aksesoris ini cepat masuk ke Indonesia. Karena 4 aksesoris dalam satu paket ini benar-benar melengkapi hidup saya, melengkapi vakum saya. Misalnya selang yang fleksibel ini. Bodi utama kita letakkan atau bisa kita gendong aja. Kita tinggal gerakkan selang ini buat menghisap debu-debu di sekitar. Kebayang ya kalau nggak ada selang fleksibel. Bodinya juga kita ajak joget-joget. Contoh lain misalnya, tabung lipat multi sudut ini. Bisa kita pakai buat bersihkan bagian atas di pintu atau jendela. Kalau nggak pakai tabung lipat multi sudut tadi, bagian atas pintu ini saya yakin banget kurang terjangkau. Kemudian saya mau bahas teknologi eye loop sensornya. Eye loop sensor ini bisa mendeteksi debu atau kotoran. Jadi kalau di mode auto, saat kita menyedot area yang kotor banget, daya isapnya akan menyesuaikan. Indikatornya itu dari biru ke merah. Semakin merah berarti semakin kotor. Nah, yang sering kejadian di saya adalah ada rambut yang nyangkut nih di mulut sensornya. Nggak tahu deh gimana ceritanya dia bisa nyangkut di mulut sensornya. Yang jelas udah sering banget kejadian di saya. Jadi kalau dia udah mulai ngamuk nih, warna merah nggak mau reda-reda ke warna biru, saya harus lepas dulu tabungnya. Baru nih keluarin kotoran atau rambut. Dari semua penjelasan tadi, intinya saya suka banget vakum Tinko S12 ini. Sampai sekarang saya cuma mengeluhkan satu hal. Yang awalnya ini bener-bener mengganggu saya banget ya. Tangki debunya ini nggak boleh dicuci karena ada sensor debu. Hanya boleh dilap dengan kain lembab. Kalau desainnya itu rata, modelnya itu gampang dilap, saya nggak masalah. Tapi ini bagian dalamnya susah banget buat dilap. Terlihat kan lekukan-lekukannya. Awalnya saya gemes banget lihat debu ini. Sekarang ya pasrah aja deh. Tangki debu itu kan memang fungsinya untuk menampung debu. Ya udah kotor-kotor aja deh. Kesimpulan yang saya dapat dari vakum ini memang ada harga, ada barang. Vakum saya yang lain sesuai dengan fungsinya ya.
Banyak banget yang saya komplain. Tapi karena harganya termasuk murah, jadi masih bisa dimaklumi. Kalau Tinku S12 ini harganya memang mehong, tapi hampir nggak ada yang saya komplain. Palingan cuma tangki debu tadi ya, dan dimaklumi juga karena memang ada sensor debunya. Oke, semoga bermanfaat. See ya!